you dey marry? Na him. Wetin you dey marry? Abeg, you carry your own girl. Number 3, man wey dey sleep with your domestic staff. This na that one even worse pass. In a relationship like this, when man dey act like father, your best to be better version. You still dey watch this mannerless pikin for my TV. I no wan see you dey watch this girl again. I don tell you several times. No be my house you go take dey watch person wey go dey turn you upside down for my house. You dey hear me so? Wetin happen? Why you just dey vex? Wetin? See as house dirty. Wetin this one dey do for here? I just use am clean table. Wetin happen? Na wetin your mate, wetin she dey tell you, more na to dey do, more na no dey clean una husband house. Abeg make I hear, this house no clean reach for here. Wetin dirty for here? See dirty. Wetin be this one? Which dirty dey here? No worry. Do pass yourself. I go marry for this house. Oh, hey, marry. I go marry another person. All this one shakara wey dey do. Break my chair wey you dey marry. Na him. Wetin you dey marry? Abeg, you carry your own. Na that girl go come pack your bag for this house. Dey watch am. No, if you come marry another thing, wetin go come happen? Na that girl go come pack your load for this house. Abeg, make I hear, abeg. If you marry, wetin go come happen? Dey watch am dey go. Why I no go watch am? Abeg, wetin happen? Just dey come back for work, you dey vex. Wetin? Na me send you work? If you no work, you no sit down for house. Abeg, wetin? Aye. Abeg, easy, make I even play the thing continue sef. This one wey this man dey vex so dey say he wan marry join me. Wetin he use am tell me? He never talk this kind thing before. Just dey quarrel, the next thing I go marry join you because I dey watch somebody for TV. I no understand. Shey na from TV dem for wan spoil me o. Why this man? I no, shey he don dey think about to marry second wife? No be for this house. Ah, Benedict, how you dey? Ah, we dey fine. Ah, long time, I know. Ah, marriage change me o. Marriage dey sweet, my sister. I think say dey do marriage hard. Ah, marriage, ah, my family, we are great. We dey fine. Everything dey okay. Pele, how you dey? You never stay married? Ah, God go do am for you o. Pele, eh. Oh, he go village. Yeah, my husband, he no dey house. Be like say na dem even come so. Belle? Wait on, I don dey hear motor dey come. I go speak to you later. Belle, do take care. Yeah, no wahala. Ah, welcome. Ah, well done. How was your journey? Na my new wife be this. Sister, do welcome. Una do, belle. I no dey joke o. Who be this? Second wife be this o. Huh? You dey joke? You say wetin? Huh? Second wife for this house. This house. You don fit take care of me finish. Wey you dey carry second wife? Leave that one. When I tell you make you dey give me doggy for bed, you give me. You ask me why I no let you touch me? You ask me? When you go just carry put inside that thing, you no ask me why. You do go carry, say she look like ashawo. When you do for dey come, you no know say na woman house dey carry you come. Say woman first dey here before. You no get shame. You no ask am. You are shameless now. Now make you follow man come house where a woman dey. And for you. Wetin you mean? Which ashawo? Na your second wife o, so better no insult am. Peace and harmony. You dey hear me? Anything wey you wan do, na you sabi. Anything wey you call yourself, na so she be. If you call her ashawo, you sef, you be ashawo. You, this house, eh? Peace, you say what? With you peace. So you want peace. You just comot say you dey go village. The next thing you come back, you bring woman come house as second wife to come join me, join me do wetin? I tell you say plate dey hard me to wash. Leave that one. Abi I tell you say to take care of. You say, oh, you be African man, you can do whatever. Oga, remember, where you for be African man, na there me for be African woman. I want make you know that the battle of when you take bring second wife, this ashawo come this house, you go continue. See, na band that we wan start to dey play so, and somebody need to dance for the band. And you know wetin? Na you and this hall, abi na wetin una dey call am. Na go dance for the band. For this house, me, I no dey comot here for una. But you know what? I go play band for una. And una go dance for the dance. No wahala. No, no, no wahala. Everybody, oya, make una enter dance floor. Band wan start. So make tomato, make we dey go.